ברוכים הבאים בשם השם, אזוי ווי ברוך השם האט די געוואלדיגע זכיה צו לערנען צוזאמען פון איינס ביז איין דרייסיג מיט די כולל, ברוך השם די עולם איז געקומען לערנען מוסיף זיין מוסיף והולך ברוך השם. די היינטיגע שיעור געלערנט דורך הרב הגאון ר' בן ציון שיע גיפס שליטא וועגן די וועגן די חשובע הלכות וואס איז אין יורה דעה איסור לא ילבש און די וויכטיגע הלכות מגיד שיעור אגרא דפרקא אין בית מדרש קראסנא זענען א געוואלדיגע זכות און חיזוק די היינטיגע שיעור הרב גיפס שליטא. תורה זאגט די וואך אין די סדרה לא יהיה כלי גבר על אשה ולא ילבש גבר שמלת אשה כי תועבת השם כל עושה אלה, איז דא א גמרא אין מסכת נזיר דף נ"ט עמוד א', די גמרא זאגט רבי אליעזר בן יעקב זאגט מנין פון ווי ווייסט מען אז שלא תלבש אשה כלי זיין א פרוי טאר זיך נישט באוואפענען כאילו זי גייט אין א מלחמה, ווייל דאס איז א כלי גבר, דאס ווייזט אויף גבורה, אויף שטארקייט, איז וויבאלד ס'שטייט לא יהיה כלי גבר על אשה, אויסער לא ילבש לא ילבש גבר שמלת אשה שטייט לא יהיה כלי גבר על אשה, ממילא קומט ר' אליעזר בן יעקב אז א פרוי טאר זיך נישט באוואפענען. סאו רבותי, היינט בעז השם האפט מען האפט מען אביסל ארומצורעדן אסאך אקטועלע שאלות וואס איז שכיח בזמנינו בכלל און בכלל וואס איז מ'קען נישט אדורך גיין די גאנצע מקצוע היינט, מיר פרובירן צו זען וויפיל מיר קענען אין דעם אנקומען, די רמב"ם אין פרק י"ב מהלכות עבודה זרה פסק'נט ווי די שיטות פון רבי אליעזר בן יעקב ווייל משנת רבי אליעזר בן יעקב קו ונקי, אבער דא ליגט אין די ווערטער פון רבי אליעזר בן יעקב א שטארקע יסוד. רבי אליעזר בן יעקב, ווי די חכמת אדם, חיי אדם האט געשריבען אויף יורה דעה א ספר רופט זיך חכמת אדם, און די אונטן הייסט בינת אדם, איז די חכמת אדם ברענגט דא ארויס א שטארקע נקודה, מיט דעם וואס רבי אליעזר בן יעקב זאגט אז א פרוי טאר זיך נישט באוואפענען, לא יחגור כלי זיין, און מיינט עס נישט לאו דווקא אז זי טוט עס אן א דרך לבישה. אפילו אז זי האלט עס נאר אין די האנט וועט עס אויכעט זיין א איסור, און דאס זעט מען ביי שירת דבורה זעט מען אז יעל אשת חבר הקיני האט גענומען א יתד האט גענומען א נאגל און אדורך געשטעקט די קאפ פון סיסרא און אזוי האט מען מנצח געווען די מלחמה איז דאך אויך אויף תורת הקדמה ווייסט מען דאך די מאה קולות ווערט געברענגט אין א תוספות אין מסכת ראש השנה ותיבב אם סיסרא, עס קומט דאך פון די מאמע פון סיסרא וואס האט געוויינט פון טאקע די פון יעל וואס האט געהארגעט סיסרא, אבער שטייט דארטן אין תרגום יונתן, פארוואס האט זי אנגעכאפט א נאגל? דער סיסרא איז דאך געקומען פון א מלחמה, ער איז געווען באוואפענט מיט יעדע מינע וואפן וואס איז געווען available דעמאלטס, האט זי געדארפט נעמען א שווערד אדער עפעס און ארלעדיגן, וואס האט זי גענומען עפעס א נאגל? זאגט דער תרגום יונתן וועגן דעם ווייל זי האט נישט געוואלט עובר זיין די איסור פון לא יהיה כלי גבר על אשה. אויסער דעם זעט מען אז מען גייט ממש א פסוק א פסוק מפורשת וואס גייט ווי די שיטה פון רבי אליעזר בן יעקב. זוי אויב אזוי זאגט די חכמת אדם, אפילו אז א מענטש זאל נאר האלטן א זאך אין די האנט קען ער עובר זיין אויף דעם לאו, למשל, סתם געבן אביסל א אביסל א ווייטע משל, קען זיין ס'איז נוגע, ווייל די חכמת אדם גיבט א משל, א פרוי וואס איר מאן איז זייער א חשוב'ע מענטש, און ער האט א רעבישע שטעקן, אזא זילבערנע שטעקן, זי וויל יעצט גיין מיט דעם שטעקן ווייל ס'איז פשוט ס'איז גליטשיג אינדערויסן, איז די מטרה וואס ווי זי וויל גיין איז נישט וועגן דעם ווייל זי וויל אויסזען ווי א רעבע, but זי וויל פשוט גיין מיט דעם פשוט, יא, איז על כל פנים איז דאס איז א שאלה, זי איז נישט נישט קיין דרך לבישה, זי טראגט עס נישט, זי האלט עס נאר אין איר האנט, אבער וויבאלד אונז פסק'ען ווי רבי אליעזר בן יעקב קו ונקי, ממילא אויב אזוי איז א שאלה צו מ'מעג עס אפילו האלטן אין די האנט. און געבן אביסל מער א אקטועלע שאלה און נאכדעם פשוט לסבר את האוזן נאכן אריינגיין אין שווערע מקצועות וואס איז מורא'דיג נוגע בזמנינו, הגאון רב וואזנער זכר צדיק לברכה אין זיין תשובה שבט הלוי, כ'ווייס וויפיל מענער דא קענען אויפהייבן די האנט זאגן זיי own ען א שירעם, כ'ווייס נישט, אין יעדע בית מדרש וואס איך גיי ביי שירה צו טרעפן א שירעם מיט מיין נאמען אין דעם, אזוי איז, א מאן ער נעמט און ער לאזט איבער, so ווען ס'רעגנט אינדערהיים וואס טוט מען? איז דא די pink ע שירעם איז דארטן און די דאס וויל ער ארויסגיין וויל נישט פשוט נאס ווערן אבער ס'איז אזא כ'ווייס נאך מסתמא מיט א שיינע Hello Kitty אויף דעם כ'ווייס וואס ס'איז נישט א פאסיגע זאך אבער ער איז א חשוב'ע איד מיט א ווייסע בארד און ער וויל פשוט גיין נישט נאס ווערן צו ער מעג בכלל האלטן אזא זאך אין די האנט איז א שאלה פון די לא יהיה כלי גבר על אשה so רבותי. וויל איך דא מאכן א שטיקל הקדמה צו פארשטיין די שיטה פון רבי אליעזר בן יעקב אז מען רעדט נישט דרך לבישה, מען רעדט אפילו א כלי זיין, אז מען פשוט מען האט א כלי זיין אנגעטון אויף זיך. וויל איך מקדים זיין די שטיקעלע גמרא מסכת סוטה דף י"א, די גמרא זאגט אז ווען פרעה האט געפייניגט כלל ישראל אין מצרים שטייט אין פסוק וכל עבודתם אשר עבדו בהם בפרך, וואס מיינט דאס? דאס מיינט אז ער האט געטוישט די מטרה פון די מענ צו די פרויען און די פרויען צו די מענער, די מענער האבן געדארפט וואשן וועש. און די פרויען האבן געדארפט גיין אין בית מדרש לערנען, דאס איז געווען די גרעסטע שוועריקייט, דער אייבערשטער האט באשאפן א מאן מיט זיין מטרה אין לעבן און די פרוי איר מטרה אין לעבן, און במילא אז מען טוישט עס ארום, דאס איז געווען די שווערע עבודה וואס פרעה האט געמאכט אין מצרים. איז טאקע שטייט אין די בעל הטורים די וואכענדיגע פרשה, זאגט די בעל הטורים לא יהיה כלי גבר על אשה, זאגט די בעל הטורים בגימטריא כלי תורה, דאס איז א רמז שלא ילמד אדם לבתו תורה, אז א מיידל זיצט און לערנט, א פרוי זיצט און לערנט, איך ווייס יורה דעה, הלכות שחיטה, איך ווייס וואס מען לערנט נאר, איז דאס איז א איסור פון לא ילבש, נישט דאס איז זי באשאפען געווארען, בדרך הלצה זאג איך אייביג אז איך ווייס אז אין היינטיגע טעג עולם הפוך ראיתי, מען זעט היינט, ווייסט, די מענ, די פרויען, די מיידלעך גייען אין סקול דארט מיט גאנצע ד' חלקי שולחן ערוך לויפן זיי מיט גרויסע שווערע פעק, און די מאן רוקט זיך אן אין בית מדרש מיט א פאקעט בוק, זיין טלית ותפילין איז אזא פאקעט בוק, סאו דארף מען וויסן אז די כל עבודתם דאס איז די מטרה די אייבערשטער האט באשאפן לא יהיה כלי גבר על אשה, ס'איז דא א אינטערסאנטע תשובה אין אגרות משה. זייער א גראדע שכיח'דיגע זאך האב איך געהערט היינט ווערט צוריק אזא מין סארט זאך, ס'איז געווען א מעשה שהיה, ס'איז געווען א איד וואס איז געווען א משגיח פאר איינע פון די כשרות, כ'ווייס נישט צו ס'איז געווען די OU צו כ'ווייס נישט פונקטליך וועלכע, יארן לאנג איז ער געווען א משגיח און ער איז אוועק, און די פרוי זיינע האט נישט געהאלטן ביים ווערן די רחמנות פון די גאנצע ציבור, איז זי געקומען פרעגן ר' משה צו זי קען איבערנעמען און זיין א משגיחה. יא, מסתמא א פרוי קען טון א בעסערע דזשאב ווי די מאן. ר' משה האט מתיר געווען אז די פרוי זאל קענען איבערנעמען דעם דזשאב, און זי איז טאקע געווארן א משגיחה פאר די קאמפאני, פאר די זאך. איז געווען געווען דעמאלטס ר' משה געווען דער ראש אגודת רבנים, האט ער דעמאלטס געכאפט ממש, איינער שרייבט אים אין א תשובה אין יורה דעה חלק ב', סימן מ ה, אינטערעסאנטע תשובה, שרייבט אים איינער א קנאי, זאגט ער, וועגן ר' משה האט געשריבן, א היתר אז א פרוי קען זיין א משגיחה אין א קאמפאני, וועגן דעם איז דעמאלטס געווען אין מדינת ישראל אז ס'איז געווארן א אישה געווארן דעמאלטס די נשיא, זאגט ער וועגן דעם ס'איז דיין שולד, זאגט ר' משה מחילת כבוד תורתו, פארשטייט זיך ר' משה מיט משה געווען א לא עניו ואיש משה עניו מאוד, זאגט ער אז איך וויל אייך זאגן עפעס אז די מדינה קוקט נישט אריין אין קיין קיין דעת תורה, איז זיכער נישט אין קיין תשובות אגרות משה, ממילא איז נישט שייך לא מיניה ולא מקצתיה, אבער. דאס איז די יסוד רבותי פון די לא יהיה כלי גבר על אשה איז א יסוד וואס רבי אליעזר בן יעקב שטעלט אונז אראפ אז ס'איז נישט נאר בדרך לבישה ס'איז די התנהגות וואס איז שייך פאר א אישה איז אסור פאר א מאן און די מאן די זעלבע זאך פאר א פרוי נאר די שאלה רבותי איז אז די חכמים דינגען זיך אויף רבי אליעזר בן יעקב אין די גמרא נזיר דף נ ט און די רבנן זאגן עס שטייט דאך כי כי תועבת השם כל עושה אלה, איז דאך איז דאך נישט קיין תועבה, די רבנן האלטן נאר ווען א מענטש גייט זיך אינגאנצן פארשטעלן ווי א פרוי אדער א פרוי ווי א מאן, און זאלן זיך דרייען איש בין הנשים און אישה בין האנשים, דאס איז א תועבה, וואס איז וויאזוי לערנסטו אפ די פסוק, אזוי פרעגן די חכמים פון ר' אליעזר בן יעקב, זאגט דער רמב ם זייער א אינטערסאנטע זאך, דער רמב ם אין ספר המצוות אין מצוה מ', אין די חינוך אין מצוה תקמ ב די וואך אין די פרשה האבן ביידע מחבר געווען די זעלבע צוויי טעמים, און די חינוך זאגט אחר שכתבתי זאת מצאתי שכן כתוב בספרי הרמב ם. אינטערעסאנט זיי ביידע מחבר געווען וויאזוי מען לערנט פארשטייט פשוט ר' אליעזר בן יעקב. זאגט די רמב ם קודם כל איז דא א געוויסע עבודה זרה וואס איך וויל נישט ארויסזאגן די נאמען ווייל איך ווייס נישט איך מען האט שוין אמאל געגעבן דא דעם שיעור וועגן הזכרת שם אלילים, ס'איז אין די תורה ושם אלהים אחרים לא תזכירו ולא ישמע על פיך, אויב ס'איז נוגע היינט, סאו קען זיין די עבודה זרה וואס די רמב ם האט גערעדט איז אמאל געווארן אויס, באט אזוי ווי די ירידת הדורות צו די אלע עבודה זרות זעה איך עס איז אביסל א חוזר ונהיה, כ'קען נישט זאגן די נאמען דא, די רמב ם זאגט ט ל י ס מ א. וויאזוי מ'זאל עס נאר רופן, ס'איז א געוויסע עבודה זרה וואס מ'פלעגט זיך טוישן די מענער פאר די פרויען, דאס איז געווען א דרך עבודה פון די עבודה זרה, סאו ממילא איז עס אביזרייהו דעבודה זרה. איז זאגט די רמב ם נאך א טעם, ווייל ס'איז אביזרייהו דגילוי עריות. סתם אזוי לעורר תאוות הזימה טוט א מענטש אזא מין סארט זאך, וואס איז נישט מער געדאכט, איז דא א תשובה נאכאמאל אין אגרות משה דא אין אמעריקע, פאר ס'איז געווען אזא עולם התורה פאר עולם החרדית פאר די גדולים פון יוראפ האבן אוועקגעשטעלט אזא שיינע דור, איז געווען דא די מנהג אין אמעריקע אז ס'איז געווען בשעת א, לאמיר נישט זאגן א חופה, א חופה, אמעריקען חופה, איז געווען אז די פרוי האט געגעבן פאר די מאן אויכעט די רינגל, הרי אתה מקודשת מקדש לי, עפעס אזוי, אזוי איז געווען ר' משה שרייבט אויף דעם, על כל פנים דאס איז געווען, דאס איז פשוט. אונזערע שיעור גייט היינט אקעגן, איינער האט מיר געזאגט אפשר אויפן וועג אריין אז מ'טאר עס נישט זאגן אויף ענגליש ווייל די היינטיגע סאסייעטי דא אין אמעריקע חס ושלום, איך ווייס, אבער אונז לערנען דא תורה רבותי, ס'האט גארנישט צו טון מיט דעם דרויסנדיגע גאס. איז דאס איז די צוויי טעמים וואס די חכמת אדם וואס די רמב ם שרייבט אין ספר המצוות אין די חינוך, אדער קען עס זיין א שאלה פון אביזרייהו דגילוי עריות אדער פון עבודה זרה, ביידע זענען פון די הארבסטע עבירות אין די תורה. על כל פנים, איז לאמיר טאקע אריינגיין, פאר מיר גייען אריין אין יסודות'דיגע שאלות, לאמיר טאקע רעדן וועגן רבי אליעזר בן יעקב'ס הלכות אליינס, דאס איז א שאלה ליידער וואס אסאך אידן פרעגן שוין היינט, איך ווייס, איך מיין, איך וויל נישט יעצט אריינגיין צו אין די חלק השקפה צו ס'איז ריכטיג צו נישט, באט צו מ'זאל זיך באוואפענען, א פרוי וויל טראגן וואפן היינט, איך ווייס זי פילט ס'איז נישט safe היינט צו וואוינען, אייבערשטער זאל אפהיטן, איך ווייס, די ריכטיגע וואפן רבותי וואס אונז האבן איז א שיעור תורה, א בלאט גמרא, דאס איז דער וואף הקול קול יעקב, אבער לאמיר יעצט רעדן אין א חלק הלכה שבו, אז רבי אליעזר בן יעקב זאגט אז א אישה טאר זיך נישט חוגר זיין כלי זיין, א פרוי וואס פילט זיך נישט safe, זי וויל יא טראגן א כלי זיין. צו ס'איז מותר למעשה צו נישט, איז אין ספר חסידים איינער פון די ראשונים אין סימן ר', סימן ר"א, זאגט די ספר חסידים בפירוש אז ווען ס'קומט א שעת הסכנה אדער שעת מלחמה רחמנא לצלן, מעג א פרוי זיך באוואפענען כדי זיך צו שומר זיין זאל נישט זיין אין א מקום סכנה. איז דא א תשובה טאקע אין אגרות משה וואס ער זאגט פאר די מענטשן וואס וואוינען אין די שטחים, איך גיי נישט יעצט אריין צו ס'איז ריכטיג צו נישט, אבער מ'רעדט דא די חלק הלכה פון לא ילבש, איז ר' משה זאגט, אז באמת א אישה וואס פילט אז זי דארף האבן וואפן זיך פשוט זיך זיך צו protect ן זיך שומר צו זיין א שעת הצלה איז נישט קיין פראבלעם, איי ר' לעזער בן יעקב זאגט אז אונז פסק'ען ווי ר' לעזער אז שלא יחגור אישה כלי זיין, דאס איז ווען זי וויל זיך פשוט אויפטוהן כאילו זי איז א מאן, זי וויל זיך מיט דעם באווייזן, דאס איז די איסור, but אויב ס'איז טאקע אלס הצלה אלס א זאך וואס זיך א מענטש דארף זיך אפהיטן איז טאקע נישט קיין פראבלעם. אה, יעל, פארוואס האט זי טאקע יא אנגעכאפט דעם נאגל? אויב דארט איז געווען א שעת סכנה, פארוואס האט זי נישט געקענט אראפנעמען פון סיסרא איינע פון די וואפן און פשוט אים ארלעדיגן? וואס האט זי געדארפט גיין און זוכן א נאגל? זאגט ר' משה בעל כרחך, ווי ס'שטייט אין די גמרא, זי האט אים מורא'דיג אפגעשוואכט, זי האט געוואוסט אז ער וועט יעצט שלאפן, ער וועט נישט אויפשטיין אזוי שנעל, במילא האט זי געוואוסט אז ס'איז נישט קיין סכנה, אבער לו יצוייר חס ושלום זאל זיך מאכן א שעת הסכנה, זאגט ר' משה, נישט קיין פראבלעם. אז מען זאל א פרוי זאל זיך באוואפענען איז רבותי ווי מען זאגט הלכה למעשה עס וועט נישט נוגע זיין הלכה למעשה ביז ימות המשיח אז די אייבערשטער העלפן און אונז זאלן זוכה זיין צו קענען זיצן און לערנען באהלה של תורה און טאקע שומר און מציל זיין די גאנצע וועלט מכל צער ונזק אבער ווען ס'קומט טאקע צו א מענטש וואס דארף גיין אין א מקום סכנה וואס איז טאקע א מקום סכנה, און זי פרעגט די שאלה צו אין א חלק הלכה שבו צו זי מעג טראגן א געוויסע וואפן, און לכאורה אויב ס'איז נישט בדרך וואס איז א חוגר אישה כלי זיין פשוט זיך צו באווייזן כאילו א מאן, איז מחלק הלכה לכאורה זעהט אויס פון דעם ספר חסידים אז קיין איסור איז נישט דא. so יעצט רבותי לאמיר אריינגיין אין א יסודות'דיגע שאלה, לאמיר רעדן צי ס'דא אזא זאך אז ס'קען זיך טוישן די מציאות הדברים, קען מען זאגן א cosmetic צו א מהלך צו א געוויסע זאך וואס נשים טוען אבער ס'האט זיך שוין אריבערגעכאפט צו מענער, צו יעצט צו ס'דא אין די לאו פון לא יהיה כלי גבר על אישה, איך ווייס אז איך גיי אנהייבן אויסרעכענען אלע זאכן צו ס'איז א pedicure צו איך ווייס די אלע זאכן וואס הזמן יכלה והם לא יכלו, עס איז דא מענער היינט וואס יא, איך פרעג נישט יעצט, מען רעדט נישט אן השקפה שיעור, אוודאי ווען השקפה שיעור איז די אלע זאכן זענען נארישקייטן, but מען רעדט יעצט איינער וואס פרעגט קום מיר נישט מיט קיין השקפה, קום מיט מיט א הלכה, דאס אליינס איז א הלכה שיעור, הלכה איז געבויט אויף השקפה, but אין די לאו פון לא ילבש איז דא אזא מין סארט מושג אז זאכן קענען זיך טוישן די מציאות הדברים צו נישט. איז דא א ירושלמי אין מסכת עבודה זרה פרק ב' הלכה ב', ווערט אראפגעברענגט אין א תוספות מסכת עבודה זרה טאקע, און מער באקאנט די עולם וואס האט יעצט מסיים געווען מסכת שבת האט עס געלערנט אין א תוספות סוף מסכת שבת דף קמ"ט עמוד א', די ירושלמי אין מסכת עבודה זרה זאגט אז נאר של בית רבי, נאר רבינו הקדוש אין זיין שטוב האט מען מתיר געווען צו קוקן אין א שפיגל. פארוואס? ווייל די גאנצע מהות פון זיך באצירן אין א שפיגל איז א באצירונג, ס'איז א צירונג פאר א פרוי, און ממילא איז א איסור פון לא ילבש, נאר של בית רבי וואס איז געווען מקורב למלכות, נאר פאר בית רבי האט מען דאס מתיר געווען, און ממילא קומט טאקע תוספות אין מסכת שבת, אין די גמרא מסכת שבת דף קמ"ט עמוד א' זאגט די גמרא אז אין יענע צייטן איז געווען אזא זאך אז א שפיגל האט געהאט א שערל, ס'האט געהאט אזא שפיץ, וואס מ'האט געקענט מיט דעם שניידן די האר, און די גמרא זאגט אז אין שבת טאר מען נישט קוקן אין א שפיגל, ווייל כ'בין א גזירה שמא ישר נימין עט ארויסרייסן א האר, פרעגט תוספות און וואס איז מיט די וואכן, שבת טאר מען נישט וואס איז מיט די וואכן? זאגט טאקע תוספות אז מען רעדט דא טאקע וועגן א פרוי, מען רעדט וועגן א פרוי וואס איז נישט דא קיין איסור פון לא ילבש, במילא שבת טאר זי נישט קוקן אין א שפיגל, אבער לויט תוספות טאקע קומט אויס הלכה למעשה אז א מאן זאל צוגיין צו א שפיגל יעצט איז עס א איסור דאורייתא אזוי קומט אויס פון תוספות. ס'איז דא אבער א ר"ן אין מסכת עבודה זרה און די ר"ן זאגט, און אמאל ברענגט ער אפ די ר"ן הלכה למעשה אין הלכות עבודה זרה אין יורה דעה סימן קנ"ו סעיף ב', און די ר"ן זאגט אז ס'ווענדט זיך אין די מנהג המקום, ס'דא מקומות וואס די שפיגל איז געווען געמאכט געאייגענט פאר א צירונג פאר א פרוי, און ממילא דארט טאקע טארן די מענער זיך נישט באצירן, אבער ס'דא מקומות זאגט די ר"ן וואס די מענער האבן זיך שוין צוגעכאפט דערצו, און במילא זאגט די ר"ן די לשון אף על פי שהחברים נמנעים ממנו, כאטש איינער וואס רופט זיך א חבר, כ'ווייס וויאזוי מ'זאל רופן א חבר, אבער א מענטש וואס פילט זיך ווי א חבר, ווי א באזעצטע ערליכע מענטש, וועט טאקע נישט טון, ער וועט זיך, שטייט נישט ער וועט עס נישט טון, ער וועט נמנע זיין, ער וועט פרובירן זיך זיך מונע צו זיין פון דעם, אבער א איסור לא ילבש וועט נישט זיין צו קוקן אין א שפיגל, און אזוי ברענגט אראפ דער רמ"א הלכה למעשה, יורה דעה, אזוי האבן מיר פריער דערמאנט אין הלכות עכו"ם. הגם אז די ביאור הגר"א, די גאון איז זייער נישט צופרידן מיט דער גאנצע ר"ן, ער פרעגט גרויסע קשיות אויף דעם ר"ן, אבער אנו אין לנו דברי הרמ"א, מען זעט אזא מין סארט מושג, אז אזא מין סארט זאך, א צירונג פון א אישה קען זיך טוישן אריבערקומען פאר מענער. נאר די גרויסע קשיא וואס מסתמא יעדער פרעגט איז ווער האט עס געטוישט? מי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו, ווער האט עס געטוישט? עס קומט טאקע די פרישה אין יורה דעה סימן קפ"ב, דאס איז א סימן אין שולחן ערוך וואס רעדט וועגן די ענינים, א קליינע סימן אין שולחן ערוך, סימן קפ"ב, זאגט די פרישה אז יא, מען רעדט דא ווען ס'האט זיך געטוישט ביי די אומות העולם, די אומות העולם האבן עס געטוישט, ביי זיי איז עס געווארן א זאך וואס איז שוין נישט קיין פרויערישע זאך, במילא אויב אזוי פאר אונז להבדיל כלל ישראל איז שוין נישט דא קיין לאו פון לא ילבש, אבער וועגן דעם איז טאקע חברים נמנעים ממנו, ס'נישט קיין איידעלע זאך, but ס'איז נישט קיין איסור פון לא ילבש וויבאלד ביי די גוים איז שוין נישט דא די זאך, אזוי שטייט אין די פרישה. ס'איז פארהאנען א תשובה אין מהרש"ם פון די גדולים, די פוסק הדור רבי שלום מרדכי שוואדראן, חלק ב', סימן רמ"ג, די מהרש"ם פרעגט איך קען נישט פארשטיין דעם פרישה, ס'איז ממש די גאנצע יסוד פון דעם איסור האט מען דאך מסביר געווען סיי פון דעם רמב"ם אין ספר המצוות און סיי פון דעם חינוך מצוה תקמ"ב, אדער איז עס אביזרייהו דגילוי עריות, אדער איז עס אביזרייהו דעבודה זרה. נו, דאס איז דאך די יסוד, ס'זאל זיין ואבדיל אתכם מן העמים. so אויב אזוי, וויאזוי גייסטו יעצט נעמען די זעלבע זאך און זאגן אז ביי די אומות העולם איז עס א זאך וואס די מענער, ס'איז אנגענומען ביי די מענער דארט ביי די אומות העולם, ממילא ביי אונז איז נישט דא קיין לאו, איז ממש גאר שווער צו פארשטיין דעם פרישה, ובפרט אז מ'גייט שוין זאגן בזמנינו דא אין דא אין די מדינת אמעריקע תש"פ, מ'וועט אנהייבן צו זאגן אז אויב ביי די גוים איז עס א זאך וואס איז אנגענומען איך מיין די גוים זיך ממש א מ'לעבט דאך היינט אין א וועלט וואס איז ממש מ'דארף עס איז איבעריג צו רעדן א בית מדרש וואס גייט פאר אויף די וועלט ביי די אומות העולם צו זאגן אז ביי זיי איז עס האט ממש נישט קיין פירוש מהרש"ם אין די ערוגת הבושם אין א תשובה אין יורה דעה סימן קל"ח זאגן ניין קען נישט גיין מיט דער פרישה, מען וועט מוזן זאגן בעל כרחך אז ווער האט ווער האט געמאכט די מנהג די נייע מנהג, יא ס'איז געווען פורץ גדר וואס האבן געמאכט די מנהג ביי אונז פאר אחינו בני ישראל, אבער די פאקט איז דא ווי אונז שטייען דא יעצט אין אמעריקע איך ווייס תש"פ איז א נארמאלע זאך אז אפילו א מאן וועט קוקן אין א שפיגל, ווער האט עס געמאכט איך ווייס נישט, אבער די פאקט איז אפילו אצל אחינו בני ישראל היימישע שומרי תורה ומצוות זענען מדקדקים במצוות במילא איז עס א אנגענומענע זאך, און ממילא פאר פאר אונז, אונז זאלן יעצט פרעגן די שאלה, איז דא א איסור פון לא ילבש? ניין, קען נישט זאגן א איסור לא ילבש, ס'איז שוין נישט קיין ווייבערישע זאך, ממילא, הגם אז די וואס האבן עס דורכגעבראכן זענען נישט געווען ריכטיג אין דעם, אבער למעשה יעצט צו זאגן א איסור איז קען מען נאך לכאורה נישט זאגן. איך וויל זאל מחדש זיין רבותי, מיט די כח דציבורא וויל איך זאגן א שטיקל חידוש, נישט מיין אייגענע כ'וועל עס בויען אויף ר' מאיר אריק, און קען זיין אז מ'קען זאגן א שטיקל חידוש בזמנינו סיי להקל און סיי אפשר אפילו להחמיר אויכעט, ס'איז דא א גמרא אין נדרים דף ט' עמוד א', די גמרא פארציילט א מעשה פון שמעון הצדיק, שמעון הצדיק זאגט אז מימי לא אכלתי אשם נזיר טמא, כ'האב קיינמאל נישט גענומען א חלק פון א אשם נזיר, די גמרא זאגט דאך אין מסכת נזיר און מסכת סוטה, ציער עצמו מן היין וכי על איזה נפש חטא, די לנו מה שאסרה התורה ווערט דאך געבעטן, וואס דארף מען נודר זיין בנזירות? וואס איז די ענין פון נודר זיין? וואס איז די ענין נודר זיין פון נזירות? זאגט שמעון הצדיק ס'איז געווען איין אויסנאם, די אויסנאם איז געווען. אז ס'איז געווען אמאל איינער וואס איז געקומען, זאגט שמעון הצדיק, ער משל'ט אויס די גאנצע שטיקל די גמרא דף ט' עמוד ב' אין נדרים, וראיתיו נזיר אחד מן העדרים וראיתיו שיפה עיניים וטוב רואי וקציצותיו סדורות תלתלים, אמרתי לו בני מפני מה ראית להשחית את שערך זה, וואס האסטו געזען דא? זאגט דער נזיר, כ'בין געווען רועה הייתי, כ'בין געווען א פאסטוך, און איין טאג בין איך אנגעקומען צו א וואסער, און כ'האב געזען מיין בבואה, וואס רופט זיך אויף ענגליש א ריפלעקשאן, כ'האב געזען פשוט אין די וואסער האב איך געזען וויאזוי איך זע אויס, ופחז עליו יצרי, און ווי דער מהרש"א איז מסביר, ס'האט אנגעכאפט א גרויסע גאווה, געב א קוק ווי א שיינער מענטש איך בין אזוי געבויט, ס'האט אנגעכאפט אזא שטיקל גאווה, האב איך געמאכט א נדר, ווייסטו וואס, מיין האר וואס מאכט מיר אויסזען אזוי שיין, כ'מאך א נדר נזירות, און אויף דעם איז שמעון הצדיק עמדתי, זאגט שמעון הצדיק, כ'האב מיך אויפגעשטעלט, און ונשקתיו על ראשו, איך האב אים געגעבן א קוש אויפן קאפ, ואמרתי לו, בני, כמותך ירבו נוזרי נזירות בישראל, עליך אומר הכתוב, איש כי יפליא להפליא נדור נדר נזיר להזהיר לה'. עד כאן די לשון הגמרא. פרעגט ר' מאיר אריק אין זיין ספר תל תורה, זאגט ער איך פארשטיי נישט, פארוואס האט אים נישט שמעון הצדיק געגעבן א, כ'ווייס, א לאו, א מלקות אפשר, כ'ווייס, האסט אריינגעקוקט אין וואסער, האסט אריינגעקוקט אין א שפיגל, האסט עובר געווען די איסור לא ילבש גבר שמלת אשה, ער געבט אים אזא גאנצע קאמפלימענט, האסט דאך געטון א לאו אין די תורה, האסט געקוקט אין א שפיגל, פארוואס האט נישט בכלל ר' שמעון הצדיק דערמאנט אז ס'איז דא א איסור אין די תורה צו טון אזא זאך? זאגט ר' מאיר אריק, אוודאי. אף דלא שייך בכהאי גוונא חשש דלא ילבש גבר כי דרכה של אישה להסתכל במראה, די התנהגות, די צירונג פון א פרוי איז נישט צו קוקן אין א ריפלעקשאן. האט אמאל געזען א פרוי זאל מאכן, איך ווייס זאל נוצן, היינט מען גייט ארום מענטשן האבן אין די קאר שפיגלעך, יא, א פרוי מאכט זיך די זאך שיין אין א שפיגל פון א קאר, מענטשן קוקן אין שפיגלעך אין די קאר א גאנצן טאג, יא, עס קען אמאל זיין די ווייזער וואס מען שלעפט אראפ, דאס קען זיין דאס איז געמאכט טאקע זיך צו באצירן, עס איז נישט, ס'זאל נישט אזוי זיין, אבער אזוי איז די מציאות הדברים. אבער די שפיגלעך ארום אין די קאר איז עפעס א שפיגל געמאכט זיך צו באצירן? לעניות דעתי רבותי, להלכה ולא למעשה, but קען מען זאגן מענטשן וואס האבן ביי זיך אין שטוב שפיגלעך אין די dining room און דא און דארט, ס'איז נישט געמאכט זיך צו באצירן, ס'איז געמאכט פאר די design, ס'איז געמאכט פאר די שיינקייט פון די הויז. נשים נוצן נישט די מינע שפיגלעך זיך צו באצירן, אויף דעם איז בכלל דארף איך בכלל נישט צוקומען צו די ר"ן צו זאגן חברים נמנעין און צו קומען אז ס'איז דא מקומות אהער נישט דער שפיגל איז די איסור פון לא ילבש, ס'איז דא א חילוק צווישן קוקן אין א reflection און קוקן אין א שפיגל, ס'איז צוויי אנדערע זאכן, די שפיגל וואס מ'רעדט דא וואס איז א איסור פון לא ילבש גבר וואס איך דארף צוקומען צו די ר"ן צו זאגן ס'דא מקומות וואס מענער טוען אויך אזוי, דאס איז א געוויסע שפיגל וואס כ'ווייס וואס נשים נוצן אינדערהיים אין די closet, ס'איז געבויט דריי וועגן, עס איז געמאכט ממש צו נוצן מ'זאל זיך אין דעם באצירן, איז גאנץ יתכן רבותי אז קען מען קען זאגן להקל ולהחמיר, להקל אויף סתם אזוי זאגן א מאן זאל היינט נישט קוקן אין א שפיגל איך ווייס וואס איז דא אין front פון א נטילת ידיים sink צו איך ווייס וואס, נישט געמאכט זיך צו באצירן, ס'איז געמאכט פשוט פאר די שיינקייט, א מענטש זאל זיך קענען שיין פשוט זען צו עס. צו איז עס צאמגענומען צו נישט, איז בכלל נישט די גאנצע מדובר אין איסור לא ילבש, און מצד שני אז א מאן זאל זיך טאקע שטעלן ביי א שפיגל וואס ער האט ביי זיך אין שטוב וואס איז געמאכט טאקע פאר נשים, ווער זאגט אז ביי אונז היימישע שומרי תורה ומצוות איז א אנגענומענע זאך אז א מאן טאקע זאל טון אזא זאך, ווער זאגט? ווער זאגט אונז האבן בכלל די ר"ן אויף דעם? קען זיין גאנץ יתכן א מאן זאל זיך שטעלן ביי א גאנצע שפיגל און זיך גאנצע שטיין באצירן, איך מיין ווער זאגט? אפשר טאקע דאס זאל טאקע בלייבן אסור. גאנץ יתכן אונזערע שפיגלעך קומט בכלל נישט אריין די גאנצע ר"ן דא, ווייל אונזערע שפיגלעך זענען בעיקר געמאכט פאר די שיינקייט פון די הויז, פאר די קאר מ'זאל קענען זען ווער איז אונטער דעם, איז נישט מסתבר בכלל אז דער שמועס קומט דא אריין מיט די שפיגלעך, און די וואס זענען טאקע מיוסד פאר נשים זאלן מתקשטות, צו מ'האלט עס אין די האנט, צו פארשידענע זאכן וואס זיי נוצן להתקשט בהם, ווער זאגט אז א מאן בכלל מעג דאס נוצן, ס'איז קיין ווי די עולם ווייסט דאך זייער גוט וואס די דברי חיים, די תשובות וואס רעדט וועגן די תפילין אז ס'איז א מנהג בורות צו קוקן אין א שפיגל, אבער קוקט אריין דעם תשובה דברי חיים אוודאי קומט עס נישט אריין אין אונזערע שיעור היינט, ווייל דארט רעדט מען פשוט מנהג בורות, דברי חיים האט געזאגט מנהג בורות ווייל מקום יש בראש להניח שתי תפילין, און פון תוס' קומט לכאורה אויס אז מקום יש בראש מיינט איינס אונטער דעם צווייטן, דאס הייסט איינס. העכער דעם צווייטן אויפן קאפ, נישט איינס אויפן זייט פון דעם צווייטן, און דברי חיים'ס אויפטו איז אפילו מקום יש בראש, אפילו איינס אויפן זייט פון דעם צווייטן, ממילא דארף מען עס א בורר צו קוקן אין שפיגל און זיין פונקטליך לטוטפות בין עיניך, דאס מיינט די דברי חיים ארויסצוברענגען מיט די מנהג בורות דארטן, אבער נישט בכלל, ס'איז גאנץ יתכן אז א שפיגל וואס איז געמאכט צו קוקן תפילין, דארף מען בכלל נישט צוקומען צו די ר"ן צו זאגן אז היינט איז די מנהג און מ'קוקט שוין, דער מין שפיגל איז נישט קיין. שפיגל שנשים נעותות בהם, און אוודאי להלכה ולא למעשה, די עולם איז מסכים צו מיר אדרבה. אדרבה, קען נעמען א כח דציבורא מחדש זיין, ס'איז געבויט אויף די תל תורה ר' מאיר אריק אין מסכת נזיר וואס זאגט אז קוקן א ריפלעקשאן אין וואסער איז זיכער בכלל קומט נישט אריין, ברענגט נישט קיין ראיה דערצו, ס'איז א דרשה פשוט מסתבר'דיגע זאך אז ס'קומט בכלל נישט אריין אין די גאנצע שאלה פון לא ילבש. כ'קען נישט. די? יא. אקעי. אבער די כהן האט נישט געקוקט אויף זיך. די כהן האט נישט געקוקט אויף זיך, די כהן האט געקוקט אויף די אישה. איך קען נישט אזוי גוט הערן. אה, שוין. סאו דאס איז די שאלה. די שאלה איז צו מ'דארף צוקומען צו די ר"ן. סאו דער ר' משה טאקע אין תשובת אגרות משה זאגט אז די גאנצע איסור פון קוקן אין א שפיגל, זאגט ער ספרים וואס זי די מאן, איז נאר זיך צו באצירן, אבער א מענטש סתם אויפן וועג ארויס ער וויל מאכן זיכער די העמד שטעקט זיך נישט ארויס, פשוט דאס זאגט טאקע ר' משה, א סברא אויכעט, ער ברענגט נישט קיין ראיה דערצו אז ס'איז א סברא, באט איך האב געוואלט איך האב געוואלט מחדש זיין די זאך אז בכלל ס'ווענדט זיך וואסערע שפיגל מ'קוקט, אז ס'איז א שפיגל וואס איז בכלל נישט געמאכט צו זיין פאר א צירונג פאר א זאך, איז גאנץ יתכן ס'קומט בכלל נישט אריין ס'איז ענדליך צו די וואסער וואס דער נזיר האט געקוקט אין. אקעי רבותי, יעצט לאמיר אריבער גיין צו די נעקסטע שאלה, יעצט האט מען א יסוד דא וואס דער ר"ן האט מחדש געווען פאר אונז אין מסכת עבודה זרה, און דער רמ"א ברענגט עס אראפ אז מ'קען טוישן, ס'קען זיך טוישן, ווער טוישט עס גוט, צו די גוים צו להבדיל כ'ווייס פורץ גדר'ס האבן עס געטוישט אבער למעשה דער מושג קען זיך טוישן, סאו לאמיר טאקע פרעגן איז דאס אייביג א זאך מ'קען אייביג זאגן למעשה מענער היינט זענען נוהג אזוי איז במעשה לאמיר זאגן איך האב געגעבן די משל מכנסיים לנשים איז ס'איז אסאך פוסקים וואס האבן געוואלט זיך זאגן היינט איז דא מכנסיים וואס זענען געמאכט לנשים ממילא אויב אזוי איז שוין נישטא קיין איסור דאורייתא צו פאר א אישה צו טראגן א מכנסיים למעשה. וואס? יא יא איז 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 למעשה גדולי הפוסקים האבן אנגענומען אז דאס איז די יסוד וואס איך וויל אריינגיין די נעקסטע שמועס, איך גיי נישט אריינגיין בכלל וועגן לבישה היינט, מ'וועט פרובירן נאר צו אויף די לא יהיה כלי גבר על אשה היינט, די לא ילבש גבר, די חלק פון לבישה, דאס איז א שיעור פאר ערב פורים ווען מ'דארף זיך פארשטעלן אדער פאר א פלעי פאר דאס, כ'גיי נישט אנקומען צו דעם היינט, לאמיר פרובירן נאר, מיר האבן געשריבן אויפן צעטל קאזמעטיקס מיט מעיקאפ מיט די זאכן וואס זענען לא יהיה כלי גבר על אשה, פרובירן וויפיל מען קען דעם אדורכטון, איז למעשה גדולי הפוסקים אשר בפיהם אנו חיים זאגן אז ס'דא זאכן וואס קענען זיך נישט טוישן ווייל מכנסיים לנשים איז חוסר צניעות, ס'איז די גרעסטע פירצה וואס קען נאר זיין, במילא ס'איז נישט שייך צו זאגן אז דאס וועט זיך טוישן. א שפיגל קען מען זאגן ס'איז א געוויסע קאזמעטיק וואס ס'ארבעט אזוי, איין טאג איז אזוי, איין טאג, ס'דא משוגעת'ן היינט וואס וואס ביי די גוי'אישע וועלט איז דא פארשידענע משוגעת'ן, ס'קען ווערן נשים ס'קען ווערן נאן נשים. א משוגעת וואס קען ווערן א קאזמעטיק דאס קען זיין וואס קען זיך טוישן וואס זאגט די ר"ן, אבער זאכן וואס במציאות איז איז א גרויסע פריצות, די חזון איש שרייבט אין אורחות רבינו, איינער האט אמאל געפרעגט די חזון איש אז היינט נשים הולכים במכנסיים כגברים צו ס'איז דא א איסור צו נישט, שטייט אין די לשון אורחות רבינו, האט דער חזון איש זיך אויסגעדרוקט און האט געזאגט, אם היו סנהדרין היו הורגים נשים כאלה הלובשות מכנסיים שזה פריצות ביד רמה, אזוי איז די לשון אורחות רבינו חלק א' עמוד רכ"ו, דער וואס וויל זיך אליינס נאכקוקן, סאו דארף מען באמערקן כאטש מ'האט גערעדט אז ביי די שפיגל קען זיך די מציאות טוישן ווייל שפיגל איז נישט קיין ס'איז נישט קיין פריצות'דיגע זאך, ס'איז א קאזמעטיק, ס'איז א זאך וואס איז א א צירונג, איז די צירונג איז גראדע שוין נישט קיין צירונג וואס איז מיוחד לנשים, באט זאכן וואס זענען מחוסר צניעות וועלן זיך קיינמאל נישט טוישן. יעצט רבותי, מיט דעם וויל איך אריינגיין די נעקסטע שמועס וואס איז אויך א זאך וואס איז זייער נפוץ היינט, די איסור פון ארויסרייסן ווייסע האר, און פשוט איך זעה פשוט מענטשן מחוסר ידיעה, ישראל קדושים הם, און פשוט מענטשן פשוט ווייסן בכלל נישט די חומר הענין, סאו לאמיר פרובירן אביסל ארומצורעדן טאקע דעם נושא, איך בין ליידער כ'מיין ס'איז דא אסאך בארבערס וואס האבן ממש, איך בין געווען לעצטנס א אידישע בארבער, א היימישע וואס אלע נוצן דא דארטן אויף אזא פארב, און ער פרעגט יעדער צו מ'וויל זיך פארבן די בארד, דאס פשוט מענטשן, איך מיין פשוט ס'קומט מחוסר ידיעה, ס'איז א שיעור וואס מ'רעדט נישט כסדר וועגן דעם מקצוע, דבר בעתו מה טוב, די וואכעדיגע סדרה, סאו לאמיר טאקע פרובירן אביסל ארומרעדן דעם מקצוע, פארשטיין וואס איז דעם איסור און וואס איז די היתר, אויב ס'איז יא דא אויב ס'איז נישט דא. די גמרא אין שבת דף צדיק ד' עמוד ב' און מלקות דף כ' עמוד ב' זאגט די גמרא אז שבת לענין די איסור פון גוזז ווייסט מען אז א מענטש זאל אפשניידן אדער אפרייסן צוויי האר איז דא א חיוב דא א חיוב פון צוויי האר אויב אבער זאגט די גמרא אויב איינער זאל מלקט זיין און לאמיר מדגיש זיין אז די גמרא רעדט וועגן מלקט ארויסקלויבן ארויסרייסן אפשניידן איין ווייסע האר, א לבנות מתוך שחורות אפילו אחת איז חייב, און די גמרא זאגט ודבר זה אפילו בחול אסור משום לא ילבש גבר שמלת אשה. דער רמב ם אין הלכות עבודה זרה פרק י ב הלכה י, פסק'נט דער רמב ם אז אויב איינער זאל אויסרייסן אפילו איין ווייסע האר, איין ווייסע האר איז איז א חיוב איסור דאורייתא, אזוי זאגט דער רמב ם. דער ראבד דינגט זיך אויף דער רמב ם, און דער ראבד זאגט אמר אברהם איך פארשטיי נישט, א מענטש וואס האט אינגאנצן איך ווייס ער האט הונדרעט ווייסע האר און האט ארויסגערייסן איינס, ער איז דאך נישט יונגער געווארן, ער האט דאך איבערגעלאזט א גאנצע בארד פול מיט ווייסע האר. זאגט דער ראבד אמר אברהם איך פארשטיי נישט לא מכיוון שיהא לוקה באחת שלא אמרו אלא אסור, ועוד מאי עדי אשה איכא בחדא הא לא מינכרא מילתא כלל, מען זעט דאך בכלל נישט די זאך, אזוי זאגט דער ראבד, אבער דער רמב ם פסק'נט יא אזוי, און די פוסקים אין שולחן ערוך, מחבר שולחן ערוך אין סימן קפ ב סעיף ו' ברענגט עס אראפ הלכה למעשה שיטת הרמב ם, און די סיבת הדברים איז, וויבאלד מען גייט ווי די שיטת ר' אליעזר בן יעקב שמשנתו קב ונקי אז אפילו א כלי זין איז אסור אפילו מען טוט זיך נישט אן אינגאנצן ווי א אישה, אפילו א אישה טוט זיך נישט אינגאנצן אן ווי א איש, איז וויבאלד מען גייט מיט די שיטת רבי אליעזר בן יעקב אויב אזוי קומט אויס אז אפילו איין ווייסע האר ארויסרייסן איז אן איסור דאורייתא. נו אויב אזוי אפשר זאל מען יעצט נעמען דעם רן פון די שפיגלעך און לאמיר זעהן אפשר קען מען זאגן אז הער דיך איין היינט איז נישט ביי די אומות העולם זיכער נישט די מענער פארבען זיך די האר כסדר יא איז אפילו ביי אונז אפשר אזוי איז אנגענומען אז עס איז נישט קיין ווייבערישע זאך מער אפשר איז א מענערישע זאך און אויב אזוי איז שוין נישט קיין איסור דאורייתא, לוקה, דער רמב ם זאגט לוקה, ס'איז א חיוב מלקות, איסור דאורייתא. למעשה איז דא א תשובה אין שבט הלוי אין חלק ג' סימן קי א, הגאון רב וואזנער זכר צדיק לברכה, זאגט ער א מסתבר'דיגע זאך, זאגט ער די זעלבע זאך מ'האט מסביר געווען ביי מכנסיים לנשים, וואס איז די מטרה פון פארבן די האר אדער ארויסרייסן די האר, וואס איז די מטרה דערפון? די מטרה דערפון איז אויסצוזען יונג, דאס איז די מטרה, איז אויסצוזען יונג איז. א דרך נשים איז א די אישה, דאס איז די מציאות הדברים, איך ווייס אונז לעבן היינט אין א אין א אמעריקאנע society ווי איך וועל זאגן א טוטער ושאינו טוטער טוטער קודם זאגט די וועלט א ווערטל אינדרויסן אויפן גאס, אבער געווענטליך אין די צייטן אין יוראפ אדער ביי אונז אידן איז די די מער עלטער איז די מער יא כל זמן שמזקינים מחכימין, די מער עלטער א מענטש איז די מער קלוגער ער ווערט, די מער experienced ער ווערט, נישט נאר אין רוחניות, דאס איז זיכער, אבער אפילו להבדיל אין גשמיות, א מענטש וואס ער טוט שוין א ביזנעס פאר פערציג יאר איז מער פארלעסליך ווי איינער וואס האט יעצט אנגעהויבן, אזוי איז די מציאות, א מאן וואס פירט א שטוב, וואס פירט א א מלוכה, וואס פירט א מלכות, זוכט אייביג אויסצוזען הרי אני כבן שבעים שנה, דאס איז אייביג זיין מטרה, און א אישה לא לא אין אישה אלא לנוי, זי זוכט אייביג אויסצוזען יונג און פריש, ממילא די מטרה פון ארויסרייסן א ווייסע האר, זאגט רב וואזנער שבט הלוי, דאס קען זיך נישט טוישן, דאס איז א מציאות, דאס איז א חסרון אין לא ילבש, ס'איז אזוי ווי מ'האט מסביר געווען מכנסיים, ס'איז א חסרון אין פריצות, דאס איז א חסרון אין לא ילבש, דאס קען זיך נישט טוישן, דאס קען מען נישט זאגן ווייל וויבאלד ס'איז דא מענער וואס טוען אזוי, במילא איז עס שוין נישט קיין עדי אישה, ס'איז נישט דומה צו א שפיגל וואס א שפיגל איז א, מ'זאגט ס'איז א געוויסע מינע מהלך וואס קען זיך טוישן, דאס קען נישט, קען מען נישט מאכן אזא צושטעל, און ממילא אויב אזוי בלייבט עס אן איסור דאורייתא פאר א מאן זיך צו פארבן די האר כדי אויסצוזען יונג, יא אוודאי די עולם האט די אלע קשיות כמעט יעדער האט אזא שאלה וואס טוט זיך אז מען טוט עס נישט כדי אויסצוזען יונג ווייל ער וויל עס פאר שיינקייט ווייל ער וויל אפשר ער איז א בחור ער וויל א שידוך טוהן צו ער וויל א דזשאב און ער וויל נישט יענער זאל יא ווי די גמרא פארציילט איך אין בבא מציעא ס'איז געווען א עבד וואס איז געקומען ארבעטן פאר רבא און ער האט זיך געפארבט די האר ער איז שוין געווען א אלטע מענטש און רבא האט אים פארשיקט רבא האט אים געזאגט איך דארף נישט איך נעמען א אידישע ארבעטאר איז געגאנגען רב פפא האט אים יא גענומען איז איין טאג האט רב פפא געזאגט פאר דעם עבד השקני מיא ברענג מיך צו טרינקען וואסער איז געגאנגען האט אראפגענומען די האר די ווייס די פארב און ער זאגט זעסט איך קען זיין דיין עלטער זיידע דו הייסט מיר ברענגען האר האט רב פפא געזאגט צדיק מצרה נחלץ ויבוא אחר תחתיו האט רב פפא קרא אליה אזוי איז די גמרא אין בבא מציעא so א מענטש זוכט א דזשאב ער זאל ליידער פארלוירן די דזשאב יעצט מיט די דאס און ער זוכט א נייע דזשאב אבער האט שוין א ווייסע בארד ווער גייט אים נעמען איז דאס וועט מען טאקע דן זיין די שאלה אבער לאמיר קודם טאקע דן זיין די ערשטע שאלה מענטשן וואס פרעגן די שאלה וועגן cosmetic ער וויל אויסזען יונג ווייל אזוי פילט ער, ער האט ליב זיך צו באצירן, ער וויל אויסזען יונג, אבער ער אליינס, שוין, איז דאך א איסור דאורייתא. ער וועט לאזן די barber, וויאזוי, די barber וועט איינשלאפן דארט און ער וועט זאגן טו וואס דו האסט צו טון, יא? איז, איז די שאלה איז צו ס'דא א דמיון צווישן די איסור פון לא ילבש מיט די איסור פון לבישת כלאים. אונז ווייסן ס'דא א תוספתא, די רמב ם ברענגט עס אראפ אין פרק י, הלכה ל א מהלכות כלאים, די רמב ם זאגט, ווען איינער איז מלביש פאר יענעם כלאים, איז ווענדט זיך, אויב דער מלובש איז א שוגג, איז דער מלביש קריגט א חיוב דאורייתא הרי זה לוקה, ווייל די חיוב פון כלאים איז אויף ביידע וועגן, סיי מ'זאל נישט זיין אנגעטון, און סיי מ'זאל נישט יענער זאל דיך נישט אנטון. איז אין שאלות ותשובות התעוררות תשובה, דער ערלויער רב, דער זון פון די כתב סופר, ער וויל מיקל זיין אז אויב א מענטש שעמט זיך מיט זיין ווייסע האר קען ער זאגן פאר א גוי זאל גיין און ער זאל פארבן זיין האר פאר אים, הגם זאגט ער אז אמירה לנכרי איז אסור בכל התורה כולה אזוי ווי שבת, דאס איז א הלכה וואס ווערט גע'פסק'ענט סיי אין שלחן ערוך אבן העזר אין סימן ה' ווען מ'רעדט דארט וועגן בעלי חיים. מאכן א מסדר זיין בעלי חיים, סיי אין חושן משפט הלכות שכירות פועלים אין חושן משפט סימן של"ו, ברענגט אראפ די רמ"א די גמרא בבא מציעא אז חסום פרתי ודש בה, א מענטש טאר נישט זאגן פאר א גוי גיי שליס צו די מויל פון א בעל חי און זאלסט מיט דעם דרעשן, ווייל זאגט די רמ"א אמירה לנכרי איז אסור בכל התורה כולה אזוי ווי ביי שבת, און אויב אזוי זאגט דער התעוררות תשובה אפשר זאל זיין אמירה לנכרי אסור ווען ס'קומט צו די איסור פון לא ילבש, זאגט אבער די התעוררות תשובה אז ניין, מ'זעט אין הלכות שבת און הלכות רפואה אין הלכות שבת סימן שכ"ח זאגט דער רמ"א אז אויב איינער האט א ציין וויי אין שבת מעג מען זאגן פאר א גוי לצורך מען זאגן איך קען מיך נישט רוקן און נישט זיין א מסייע און ארויסציען די צאן, אויב אזוי זאגט די התעוררות תשובה ער איז מתיר פאר א גוי צו פארבן די האר, למעשה. א גוי, אז א גוי'אישע, אז האסט א גוי'אישע בארבער, איז הייסט די גוי'אישע בארבער, איז ער מתיר לצורך להצלה מבושה וואס איז גדול כבוד הבריות און א גאנצע, למעשה איז דא א תשובה אין רבי יואל אשכנזי אין סימן י"ט, דער שווער פון קדושת יום טוב, איז ער טענה'ט אז אזוי ווי תוספות זאגט אין מסכת יבמות אז אין די איסור פון כלאים איז דא די חלק הלבישה און די חלק זיין מלובש, זיין אנגעטון. איז אויב אזוי זאגט ער, אויסער דעם וואס ס'איז דא א איסור צו זאגן פאר א גוי צו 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 אויסער דעם וואס ס'איז דא א איסור צו פארבן, איז דא א איסור א מענטש זאל טון א פעולה צו זיין געפארבט, צו ווערן געפארבט, אויב אזוי דער גט איז נישט קיין היתר, מ'קען נישט זאגן פאר א גוי אדער פאר א אישה, אישה איז דאך נישט מצווה אויף דעם, איז קען מען נישט זאגן פאר א גוי אדער פאר א אישה זאל פארבן זיין האר. פארהאן אין א תשובה אין אגרות משה, ר' משה פיינשטיין זכר צדיק לברכה האט אים א איד געפרעגט, אז ס'איז דא א געוויסע ווייטעמינען וואס מ'קען נעמען און מ'ווערט צוריק יונג, היינט איז דא ווייטעמינען רעדט איך שוין יארן צוריק, היינט מ'קען מען נעמען אלע מיני ווייטעמינען וואס קען מאכן יונג, אלט, פריש, וואס דו ווילסט, הייס, קאלט, קיצור דאס איז די מעשה, איך ווייס נישט איך ווייס נישט פון אזעלכע ווייטעמינען but דאס איז די שאלה תשובות אגרות משה, יורה דעה חלק א' סימן פ"ב, איך וועל דא נישט טון, כ'וועל נעמען ווייטעמינען ס'זאל נישט צוריק שווארץ ווערן די בארד. זאגט ר' משה די זעלבע יסוד וואס שטייט אין מהר"י אשכנזי אין סימן י"ט, זאגט ער א שטארקע סברה, דער רמב"ם זאגט אז נישט נאר אויסרייסן די האר, אונז האבן פריער מדגיש געווען אז אין די גמרא שטייט מלקט שערות לבנות מתוך השחורות, אז מען טאר נישט אויסרייסן אדער אפשניידן, דער רמב"ם לייגט צו הוא הדין מען טאר נישט פארבן. שטייט נישט קיין ערגעץ אין די גמרא אז מ'טאר נישט פארבן, שטייט אז מ'טאר נישט אויסרייסן. זאגט ר' משה, פון ווי האט דער רמב"ם גענומען דער יסוד אז מ'טאר נישט פארבן? ווער זאגט? אפשר טאר מען נישט אויסרייסן, אבער פארבן מעג מען יא? אלא מאי זאגט ר' משה, ווייל ס'איז נישט די יסוד פון די אויסרייסן אדער די פארבן, די יסוד איז צו טון א פעולה צו ווערן יונגער, במילא זאגט ער אפילו אז מ'נעמט א ווייטאמינען, זאגט ער אז מ'קען עס נישט מתיר זיין. אזוי איז די תשובה אין אגרות משה. דא א באקאנטע משל אין די גמרא מסכת בבא קמא מדגיש איז א משל, דף ס' עמוד ב', ס' עמוד א', די גמרא פארציילט אז ר' אמי ור' אסי זענען געזעצן אין front פון ר' יצחק נפחא, און איינער האט געוואלט אן אגדתא גמרא, א אגדתא שיעור, און איינער האט געוואלט אן הלכה שיעור, יא, יעדע בית מדרש יעדע יום טוב טוט זיך, נע, מען וויל א הלכה שיעור, ניין, א שמועס אויפן יום טוב, א אנווארעמען אויף יום טוב, נו, ער האט נישט געלאזט רעדן אגדתא שיעור, און ער האט נישט געלאזט לערנען אן הלכה שיעור, האט ער געזאגט אמשול לך משל, רבי יצחק נפחא האט געזאגט, כ'וויל ענק זאגן א משל, משל למה הדבר דומה, א מענטש האט געהאט צוויי פרויען, איינס איז געווען א יונגער און איינס איז געווען א עלטער, די יונגער איז געגאנגען ביינאכט און אויסגעריסן אלע ווייסע האר, איז געגאנגען די עלטער און אויסגעריסן אלע שווארצע האר, איך מיין פארקערט, און במעשה איז ער געבליבן קרח אדער קרח מכאן וקרח מכאן, דאס איז א expression וואס אונז נוצן אייביג, עס קומט פון די גמרא, by the way דאס איז א לימוד פאר א מגיד שיעור. דער זאגט אזוי, דער זאגט זאגט דרוש, און דער זאגט זאג הלכה, זאג זאג א מגיד שיעור, טו וואס דו קענסט טון די best, דו בעסער זאלסט קענען בעסער דרוש, זאלסט קענען בעסער הלכה, וואס דו קענסט די best דאס זאלסטו טון און זיי נישט מתייחס. דאס וואס אזוי שטייט אין די גמרא, נישט וועסטו בלייבן אן א בארד. און על כל פנים איז אזעלכע וואס האבן געוואלט ברענגען א ראיה פון דער גמרא, אז אויב איינער עט הייסן די פרוי ארויסרייסן די ווייסע האר איז דאך מותר. אבער רבותי, אז די גמרא זאגט אין בבא בתרא אין למדין הלכות מן הדרוש ומן האגדתא, ס'איז דאך נאך סך הכל א משל אין די גמרא, צו פסק'ענען א שאלה פון א דאורייתא פון א משל אין די גמרא אוודאי נישט מותר, ממילא הלכה למעשה. זייער שווער מתיר צו זיין א איסור דאורייתא, וואס מ'וועט שוין זען אז די דברי חיים דרוקט זיך אויס אז ס'איז אביזרייהו, א חשש פון אביזרייהו דגילוי עריות, צו זאגן אז מ'וועט מתיר זיין דורך א גוי אדער דורך א אישה איז אוודאי נישט לכתחילה זיכער נישט, אז מיר זעען יעצט פרובירן אדורכצוגיין וואס געשעט אז ס'איז להצלה מבישה אדער איך ווייס צו א שידוך טוהן צו א דזשאב, ס'וועט מען שוין זעהן אין א מינוט, אבער צו סתם אזוי געבן א היתר זאגן אקעי די בארבער וועט עס טוהן, די בארבער איז א גוי צו ער איז א גוי און ער איז נישט מתייחס, ער איז נישט קיין שומר תורה ומצוות, לכאורה נישט דא אויף דעם קיין היתר. יעצט רבותי לאמיר פרעגן די שאלה, די שאלה איז, איז זייער אסאך מענטשן ווען זיי ווערן איך ווייס 35 צו 40 און ווייטער, איז דא א שיינע 20 יאר וואס די בארד איז נישט ווערט נישט ווייס פון איין מינוט צום צווייטן, ס'נעמט ס'איז א שווערע ארבעט צו מאכן ווייסע א ווייסע בארד, נו די אלע יארן טאר ער זיך נישט קעמען די בארד, און מיר ווייסן אז די גמרא זאגט אין מסכת נזיר, זאגט די גמרא אז א נזיר טאר זיך נישט קעמען די בארד ווייל, אה שכוח, ס'איז א פסיק רישא עס וועט ארויסרייסן א האר, נו אויב אזוי איז דא א וואס וועט זיין א מענטש וואס די בארד איז אים נישט אינגאנצן ווייס, צו מעג ער צו קען ער אויסקעמען די בארד צו נישט, איז פארהאנען א תשובה אין שאלות ותשובות הלכות קטנות, עיין רבי יעקב חגיז, ער האט כסדר אראפגעברענגט אין די באר הייטב, רבי יעקב חגיז זאגט אז ווען א מענטש קעמט זיך די בארד פשוט ווייל ער וויל פשוט זיין צאמגענומען, נישט וועגן דעם ווייל ער זוכט אויסצורייסן די ווייסע האר, איז דאך עס א פסיק רישא דלא ניחא ליה, איז הגם איז אין הלכות שבת איז דא א גאנצע שמועס צו א פסיק רישא דלא ניחא ליה ביי א דרבנן צו ס'מותר צו נישט ביי דאורייתא, דא זאגט די הלכות קטנות אז דא וויבאלד ס'איז א פסיק רישא דלא ניחא ליה במילא איז עס מותר, דאס איז די הלכות קטנות, און די זעלבע זאך איז דא די מהר"ם שיק אין די תשובות אין יורה דעה סימן קע"ב זאגט ער אז איינער וואס קעמט זיך די בארד די נארמאלע אופן וואס ער זוכט נישט דווקא ארויסצורייסן די ווייסע האר, ער זוכט פשוט כדרך העולם, איז ממילא זאגט מען א דבר שאין מתכוין, ס'איז א מתעסק, און ממילא אפילו עס וועט ארויסקומען די ווייסע האר איז עס מותר. קומט אבער אויס פון די הלכות קטנות אין מהר"ם שיק, ווען איינער וועט האבן להכעיס די איין ווייסע האר וואס ס'וואקסט אזוי לאנג און ער וועט שטיין ביי די שפיגל האט דאך די ראנד די היתר און ער וועט שטיין מיטן קעמל להכעיס קעמט נאכאמאל און נאכאמאל להכעיס די ווייסע האר וועט נישט ארויסקומען, אבער ער זוכט טאקע ער זוכט טאקע די גאנצע זאך לויט די הלכות קטנות און לויט די מהר"ם שיק וועט עס זיין א פסיק רישא פאר דאורייתא ס'וועט נישט זיין מותר. ס'איז פאראן אבער א ספר וואס ווערט אראפגעברענגט אין די דרכי תשובה, דאס רופט זיך די שיח יצחק, זיין טאטע איז באקאנט ר' צבי הערש חיות צו חיות, האט געשריבען אויף אויף גאנצע גאנץ ש"ס מהרי"ץ חיות אדער חיות וויאזוי מענטשן זאגן עס, דער זיין זון האט געהייסן ר' יצחק חיות, ער האט געשריבען א ספר וואס רופט זיך שיח יצחק, און ער וויל קומען מיט א טענה און ער וויל זאגן אז די גאנצע איסור פון מלקט לבנות מתוך שחורות, לבנות מתוך שחורות, דאס איז ווען א זוכט, א מענטש זוכט דווקא דעם ווייסן. אבער ווען א מענטש זוכט אלע, די ווייסע מיט די שווארצע מיט די גאנצע זאך, דאך איז נישט לא ילבש. ער זוכט דאך נישט די ווייסע, ער זוכט די גאנצע זאך. איז ווען א מענטש קעמט זיך די האר, מאכט ער דאך נישט מקפיד אויף דעם ווייסע, ער איז דאך מקפיד אויף די, whatever קומט ארויס, קומט ארויס. און במילא, לויט דעם שיח יצחק וועט אויסקומען עס וועט זיין. טאקע יא מותר צו קעמען אפילו ווען זיין מטרה איז אז ער האפט אז איין טאג וועט קעמען און קעמען ביז די ווייסע וועט ארויסקומען אבער וויבאלד ער טוט עס צוזאמען מיט די שווארצע איז זאגט די שיח יצחק איז נישט קיין איסור. די זעלבע איז דא טאקע א תשובה הלכה למעשה אין שבט הלוי אין חלק ג' סימן קי"א ער וויל זאגן פאר א בחור וואס די שורה די גאנצע בארד איז אים געווארן איז געווען גוט אבער אין די אונטן ממש פון אונטן איז געווען אזא שורה פון ווייסע האר האט רב וואזנער אים גע'פסק'עט ער קען אפשניידן די גאנצע שורה, די ווייס מיט די שווארץ, אדער איך ווייס וועלכע קאליר בארד ער האט געהאט, אבער די ווייס צוזאמען מיטן שווארץ צוזאמען, דאס דאס איז נישט קיין פראבלעם, ווייל אז שניידסט אפ די גאנצע שורה איז דאך נישט, האסט דאך נישט געזוכט דווקא די ווייס, דאס איז א, דאס קען מען נוצן אזא שטיקל היתר, הגם ס'איז א שאלה פון א דאורייתא, אבער ווייסט אז איינער זוכט דווקא ארויסצורייסן די איין ווייסע האר וואס איז אים זעהט אים אויס שוין ס'ווערט אים עלטער, דאס קען זיין ווייס איך אפשר זאל ער טאקע מקפיד זיין, ס'איז שוין די ראב"ד נאך אויכעט. אבער בדרך כלל א מענטש וויל זיך קעמען און איז אפילו זיין מטרה איז ער האפט אז איין טאג וועט עס ארויסקומען, ס'איז דא די שיח יצחק און רב וואזנער פארלאזט זיך אויף אזא מין סארט היתר אויף הלכה למעשה. זייער א גוטע שאלה, א גוטע קשיא, די ערוך לנר אין מסכת מלקות דף כ עמוד ב' קלערט אריין אין דער שאלה, ער זאגט לכאורה זאל בכלל נישט זיין קיין איסור פון לא ילבש ביי א בארד ווייל א פרוי האט נישט קיין בארד, זאגט ער אבער, און מיט דעם טאקע וויל ער זאגן אז ער ברענגט אראפ א ספר חסידים אין סימן שע"ט. דער ספר חסידים זאגט אז ס'איז געווען א מענטש וואס איז געווען מבוגר בימים, שוין געווען א עלטערע מענטש און האט זיך געוואלט א שידוך טון, האט ער האט ער געגאנגען און ער האט זיך געפארבט די בארד, און מ'וועט שוין זען ס'איז א ערנסטע שאלה, זאגט ער אז לכאורה דארטן האט נאר די בארד האט ער זיך געפארבט נישט די האר, פארוואס? אזוי וויל ער זאגן, פארוואס? ווייל די בארד איז טאקע נישט דא קיין לא ילבש ווייל א פרוי האט נישט קיין בארד. למעשה זאגט די ערוך לנר אז די רמב ם שרייבט קלאר אין פרק י ב הלכה י און ס'ווערט אראפגעברענגט די לשון אין שולחן ערוך, המלקט שערות לבנות מתוך השחורות מראשו או מזקנו, זאגט ער אז די רמב ם האט זיך קלאר באווארנט פון דעם, הגם די רמב ם ברענגט נישט פון דעם א ראיה, but זאגט די ערוך לנר אז ס'איז נאר לפלפולא בעלמא, אבער הלכה למעשה קען מען זיך נישט מתיר זיין אויף דעם, זיך פארלאזן אויף אזא סברה, אזוי זאגט די ערוך לנר. ס'דא א תשובה אין צמח צדק וואס זאגט פארקערט, ער זאגט ער זעט נישט וויאזוי מען מעג shave ן די בארד, ווייל מיט דעם וואס מען shave ט זיך די בארד דעמאלטס איז א איסור פון לא ילבש, ווייל א פרוי האט דאך נישט קיין בארד, דער צמח צדק האלט עס shave ן אליינס איז איסור פון לא ילבש, ר' משה טאקע שרייבט אין א תשובה זאגט ער ס'איז בכלל נישט קיין שאלה, קודם כל די וואס shave ן זיך די בארד לאזן איבער אזא, מ'זעט מ'זעט דאך דעם דעם רושם פון די בארד זעט מען דאך יא, און במילא אויב אזוי, און זאגט ער נאך אויסער דעם ווייל ער זאגט ער וויל זאגן פארקערטע סברה אז א פרוי דארף זיך נישט shave ן ווייל זי האט נישט קיין בארד ממילא וועגן דעם איז נישט דא קיין איסור פון לא ילבש, אזוי טענה'ט ר' משה. ועל כל פנים, לאמיר יעצט טאקע אריינגיין אין די שאלה, זייער זייער אקטועלע שאלה, וואס ווייסט מען יעצט, זענען אונז אדורכגעגאנגען די יסוד פון די איסור פון סיי ארויסרייסן א האר סיי פון פארבן א האר וואס די רמב ם איז מחדש, און מיר האבן געזען אז שווער צו זאגן אז היינט האט זיך געטוישט די מציאות הדברים, איז במילא הלכה למעשה זיך צו פארבן, צו צו זאגן א גוי צו פארבן, צו צו זאגן א א אישה זיך צו פארבן איז אויך, האט מען געהאט עפעס א שטיקל מחלוקת, אבער ס'איז למעשה זייער שווער צו זאגן, צו קעמען, אויסצוקעמען די גאנצע בארד, דארט האט מען געטראפן א שטיקל היתר וויבאלד ס'גייט סיי די ווייסע און סיי די שווארצע. אבער וואס אבער געשעהט ווען א מענטש זוכט זיך צו פארבן די בארד, די האר, whatever ס'איז, פשוט ווייל ער דארף א דזשאב, פשוט ווייל ס'איז א בחור אין די יארן און ער דארף א שידוך טון. און דאס איז געווען א מעשה שהיה, ס'איז געווען א רב וואס איז געווארן ללעג ולקלס, ס'איז אים געווארן האלב ווייס און האלב שווארץ די בארד, ס'איז געווען ממש א א פחד נורא ואיום, און ער האט זיך געשעמט, ער האט געזוכט פשוט זיך צו פארבן די בארד, נישט ווייל ער האט געוואלט אויסזען יונג, נישט ווייל ער האט געוואלט זיך באשיינען, פשוט ווייל ער האט געוואלט אויסזען מעורב דעתו עם הבריות, איז ער געגאנגען און ער האט געפרעגט אלע גדולי הדור, פון יענע דור, די צייטן פון דברי חיים, רבי יואל אשכנזי, די שואל ומשיב, אלע וואס האבן דן געווען אז דעם זעלבער מענטש האט מזכה געווען כלל ישראל, קען זיין דער אייבערשטער האט עס ספעציעל געמאכט אז מען זאל קענען טאקע אוועקשטעלן אזעלכע שאלות, איז די וואס איז די שאלה? די שאלה איז געבויט אויף צוויי תוספות'ן, איינס איז טאקע אין מסכת נזיר, תוספות זאגט אין מסכת נזיר, איינע פון די איסורים פון לא ילבש פון עדי אישה איז העברת שער בית השחי, בית הערווה. איז תוספות זאגט אז א מענטש האט שער אין די בית השחי און ס'טוט אים וויי, ס'טוט אים וויי, ס'מאכט אים שוויצן, ס'טוט אים וויי, ס'טשעפעט זיך אן אין זיין העמד, ס'טוט אים וויי, זאגט תוספות להציל מצער איז נישט דא קיין איסור פון לא ילבש, און די תוספות דארף מען פארשטיין, פארוואס להציל מצער איז נישט דא קיין איסור פון לא ילבש, אונז קען נישט, מ'טרעפט נישט אין כל התורה כולה אזא מין סארט יסוד, איך מיין, א מענטש וועט האבן א light אפן אויף שבת ער קען נישט שלאפן, להציל מצער מאכט צו די light, נישט דא אזא זאך. פארוואס זאגט תוספות אז להציל מצער איז נישט דא קיין איסור פון אראפנעמען שער בית השחי? דאס איז ווען מען רעדט וועגן א physical צער. ענדליך צו דעם איז א תוספות אין מסכת שבת דף נ' עמוד ב'. כ'האב געהאפט נאך אנצוקומען צו דעם היינט, אבער לאמיר זען צו מ'וועט טאקע. די גמרא רעדט ארום וועגן זיך וואשן מיט זייפן, פארשידענע זייפן, אפשר האט אביסל א שמעק, נישט זיך שמירן מיט perfume, נישט דאס. רעדט זייף וואס האט א זייף shampoo, אדער איך ווייס אביסל deodorant וואס האט א שמעק, און די גמרא זאגט דארטן אז כל פועל השם למענהו ס'איז נישט קיין פראבלעם פון לא ילבש, זאגט תוס' פארוואס? ווייל להציל מבישה הייסט אויכעט נישט קיין איסור פון לא ילבש, פונקט אזוי ווי להציל מצער איז להציל מבישה איז אויך נישט דא קיין איסור פון לא ילבש, אזוי זאגט תוס'. ס'איז אין מרדכי מסכת שבת, ס'ווערט אראפגעברענגט אין שולחן ערוך, דער מרדכי זאגט, ס'דא מענטשן וואס האבן ריבוי שער על ידיהם, ס'וואקסט אסאך האר אויף די הענט, און ס'איז א בושה פאר זיי, זיי זוכן אראפצושניידן אביסל פון די האר פשוט נישט ווייל ווייל ס'זעט אויס ס'איז א גרויסע בושה ס'וואקסט צופיל, איז אלס בושה הצלה מבישה און הצלה מצער, איז נישט דא קיין איסור פון לא ילבש גבר שמלת אישה. איז דא איז די גרויסע שאלה פארוואס? וואס איז די פשט פארוואס טאקע איז להציל מצער נישט דא קיין איסור פון לא ילבש? און איך וויל נישט יעצט אריינגיין, די ב"ח קומט און בויט פון דעם אז יעדעס מאל א מענטש וואס וויל זיך פארשטעלן וועגן דעם ווייל להציל מפני החמה מפני הגשמים, ער וויל נישט נאס ווערן אדער ער וויל סתם ביי זיין ביי א play אדער ער וויל זען פורימ'דיג, דאס איז טאקע די היתר פון די ב"ח און איך האב געזאגט איך וויל נישט היינט אריינגיין אין דעם שמועס ווייל איך וויל בלייבן אין דעם מקצוע פון עדי אשה נישט וועגן די לבישה אליינס. קומט אבער דעם ספר די יד הקטנה, דאס איז געווען א ספר וואס. דאס איז די שיטה פון די חכמים, אונז פסק'ען נישט ווי די חכמים, אונז פסק'ען ווי רבי אליעזר בן יעקב אז אפילו לא לא תעדה אשה כלי זיין, דאס אויך אליינס איז אסור, די חכמים האלטן מ'קען זיך נישט אינגאנצן פארשטעלן, כי תועבת השם, דאס האבן מיר גערעדט אנהייב שיעור, אונז פסק'ענען אין שלחן ערוך, די רמב"ם אין הלכות עבודה זרה, מחבר שלחן ערוך סימן קפ"ב, פסק'נט ווי משנת רבי אליעזר קב ונקי אז אפילו איין קלייד, אפילו נאר א שייטל, אדער נאר א פרוי זיך אנטוהן א הוט, איז אז אף על פי כן וועט עס זיין א איסור דאורייתא. סאו די יד הקטנה, איינער פון די גדולי האחרונים אויף די רמב"ם, קודם האט ער מיר נישט געשריבן זיין נאמען ווייל ער האט געוואלט ס'זאל בלייבן א ספר אן א נאמען, שפעטער ווייסט מען ס'האט געהייסן גאטליב, יד הקטנה און די חכמת אדם ביידע קומען מיט אזא יסוד און זיי זאגן אזוי אז ווען ס'קומט צו לבישה ממש, זיך אנטוהן א קלייד, זיך אנטוהן א קלייד, אפילו איין קלייד, א שייטל, צו די משל די יד הקטנה רעדט ער רופט עס אן א poncho, א poncho מיינט אזוי ווי מען היינט מען וואלט היינט אזוי וואס א רעגן מאנטל וואס אונז וואלטן היינט געטראגן, וואס א מאן טראגט עס, האט א שטריימל זאך, א פרוי טראגט נישט אזא זאך, איז לבישה אליינס איז נישט דא קיין היתר פון לא ילבש, לא ילבש איז נישט דא קיין היתר פון לבישה אליינס, פארוואס? ווייל אזוי ווי מ'האט מסביר געווען, ס'איז א איסור, לא ילבש גבר שמלת אשה, ממילא קען מען נישט זאגן אלס להצלה מצער וועט זיין א היתר אויף דעם ווען ס'קומט צו עדי אשה, אונזערע סוגיא היינט, מ'רעדט צו פארבן די האר, צו מ'רעדט צו זאכן, ס'איז נישט קיין לבישה, ס'איז נאר א התנהגות פון א אישה, ס'איז נאר א cosmetic, ס'איז א זאך וואס איז, איז דעמאלטס אויב טוסטו עס לשם הצלה מצער איז דאס נישט קיין עדי אשה, א פרוי טוט עס, פארוואס? ווייל זי וויל אויסזען שיין פאר א צירונג, במילא ווען מ'טוט עס לשם נוי, דאמאלטס איז עס אסור. אבער בית השחי וואס איז להציל מצער אדער זיך וואשן מיט זייף להציל מבושה, דאס איז נישט קיין לבישה, דאס איז א עדי אשה, במילא לערנט די יד הקטנה מיט די חיי אדם אז דאס וועט זיין מותר. דאס וועט זיין מותר פארוואס? ווייל נישט ווייל מ'האט מתיר געווען א איסור דאורייתא להציל מצער און להציל מבושה, נאר פשוט ווען מ'טוט עס פאר א אנדערע מטרה פון דעם וואס די נשים טוען עס, איז עס נישט קיין עדי אשה. דאס איז די מהלך פון די יד הקטנה מיטן חיי אדם. און במילא געבויט אויף די יד הקטנה און די חיי אדם, זענען געווען אסאך גדולים דורך די דורות וואס האבן טאקע יא מתיר געווען א בחור אין די יארן וואס דארף זיך פארבן די האר ס'איז געווארן ווייס און ער דארף זיך גיין ווערן א חתן און לחיים, דאס איז פשוט להציל מבושה, א מענטש וואס זוכט א דזשאב און ער וויל פשוט, ער וויל נישט אויסזען ווי א אלטע איד, איז במילא וויבאלד זיין מטרה יעצט וואס ער פארבט זיך איז נישט וועגן דעם ווייל ער וויל אויסזען יונג ווייל ער וויל אויסזען שיין, ער וויל אויסזען ווייל ער וויל פשוט א שידוך טון אדער ווייל ער וויל קריגן די דזשאב. איז דא א תשובה אין מנחת אלעזר, די אגרות משה האט מתיר געווען פאר איינער פאר א דזשאב, ער זאגט ובלבד ס'זאל נישט זיין קיין גניבת דעת. ניין עס זאל טאקע נישט זיין ווי די מעשה מיט די עבד ורב פפא זאגט זאגט ר' משה אז דו רעדסט אז דו קענסט טון דעם דזשאב אבער דו ווילסט יענעם אויסנארן און פשוט און זאגן אז דו האסט אז דו ביסט נישט בכוחות דעמאלטס קענסטו עס טאקע נישט טון. איז געווען טאקע אזעלכע וואס האבן זיך געוואלט אויף דעם פארלאזן יעדעס מאל אויף להציל מצער עט זיין מותר און במילא די חכמת אדם קומט טאקע מיט די שאלה אונז האבן היינט אנגעהויבן, די פרוי וואס וויל גיין מיט א רעבישע שטעקן, ס'איז נישט קיין לבישה, זי האלט עס אין די האנט, ס'איז נאר א א מענערישע זאך, אבער אז זי וויל גיין פשוט ווייל זי וויל זיך נישט אויסגליטשן, זי האט פארלוירן די אנדערע שטעקן, זאגט די חיי אדם אז ס'איז מותר. די זעלבע זאך רב וואזנער און שבט הלוי האבן דן געווען, די מאן וואס וויל גיין מיט א שירעם וואס איז א מיידעלישע שירעם, ס'איז נישט קיין לבישה, ס'איז התנהגות, ס'איז א זאך וואס א פרוי טוט, אבער דא זעסט דאך קלאר ס'רעגנט אינדערויסן, יעדער איינער זעט אז ער זוכט נישט דא די נוי, ער זוכט נישט די קישוט, ער זוכט פשוט ווייל ער וויל נישט נאס ווערן, און ממילא רב וואזנער איז עס מתיר. ס'דא אבער רבותי. די דברי חיים, און דאס איז א וויכטיגע תשובה אין דברי חיים, יורה דעה, חלק ב', סימן ס"ב. דברי חיים זאגט א צווייטע מהלך. דברי חיים זאגט אז שער בית השחי מיט זייף איז א זאך דברים שבצנעה, קיינער ווייסט נישט דערפון. דברים שבצנעה איז די ט"ז און אנדערע האלטן ס'איז א איסור דרבנן, ס'איז נישט קיין איסור דאורייתא. זאגט די דברי חיים די סיבה פארוואס תוספות האט מתיר געווען להציל מצער און להציל מבושה איז א לא ילבש דרבנן, אבער ווען ס'וועט קומען צו א לא ילבש דאורייתא וואס איז ניכר לכל, דאס קען מען נישט מתיר זיין להציל מצער אדער להציל מבושה. דאס איז די תשובה אין יורה דעה חלק ב' סימן סמך ב', און ממילא זאגט דער דברי חיים פאר דער איד, איים סארי די בארד איז א זאך וואס יעדער קען זעהן, יעדער וועט זעהן אז נעכטן ביסטו געווען זעכציג און יעצט ביסטו פלוצלינג יונג געווארן, ממילא זאגט דער דברי חיים איך קען דאס נישט מתיר זיין, איך האב א עצה פאר דיך זאגט דער דברי חיים, אדער קענסטו זיך פארבען די גאנצע בארד ווייס, דאס איז נישט קיין איסור, די בית יוסף שרייבט קלאר אין יורה דעה סימן קפ"ב, קענסט אלט ווערן, דאס איז הרי הוא כבן שבעים שנה נישט קיין פראבלעם, אדער זאגט דער דברי חיים, או שיגלח כל זקנו בדרך היתר על ידי סם, כמו שנוהגין בערי אשכנז, אלע די יעקעס האבן נישט קיין בארד, מען טוט עס בדרך היתר, נעם א shaver וואס איז מותר. אזוי זאגט דער דברי חיים, יא, דער דברי חיים פסק'נט אזוי פאר דער איד, אז ענדערש עובר זיין פארבן די בארד, דאס איז א שאלה פון א דאורייתא, און דער דברי חיים דרוקט זיך אויס און ער זאגט, והרבה יש להסתפק אם הוא בזרעיה דגילוי עריות דיהרג ואל יעבור להרבה שיטות, לכן חס ושלום להקל. דאס איז דער תשובה אין דברי חיים וואס האט געזאגט א יסוד, ס'איז נישט די חילוק אזוי ווי די חיי אדם מיט יד הקטנה האבן פארשטאנען צו ס'איז א תקנה איסור צו ס'איז א לבישה, די חילוק איז צו ס'איז ניכר לכל צו ס'איז נישט ניכר לכל, און אויב אזוי דער דברי חיים האט עס נישט מתיר געווען פאר אים. ענדליך צו דברי חיים איז אין תשובת רבי יואל אשכנזי די זעלבע זאך, ער זאגט ס'איז א איסור דאורייתא מען קען עס נישט מתיר זיין וכי היכי מצינו מתיר צו זיין א איסור דאורייתא אלס די הצלה מבישה. די שואל ומשיב האט אביסל יא מיקל געווען ווייל ער האט געלערנט ס'איז נאר א איסור דרבנן, איך וויל נישט אריין גיין צו טיף אין דעם סוגיא. און מהר"ם שיק האט א תשובה און ער זאגט כ'האב א בעסערע עצה, וואס דארף איך זאגן א יונגע מענטש זאל זיך אינגאנצן פארבן ווייס, כ'האב א בעסערע עצה רבותי זאגט ער, פארב דיך די בארד orange, אזוי זאגט ער, יא, איך מעג עס זאגן, יא, על כל פנים איז איז נישט אזוי שלעכט זאגט דער מהר"ם שיק, וואס דארפסטו מאכן א זאך א שאלה פון א דאורייתא, פארב דיך א גאנצע אנדערע קאליר, so ממילא די אלע גדולים, די מהר"ם שיק, די דברי חיים, אפילו די שואל ומשיב האט מתיר געווען האט געהאט די זעלבע יסוד ווי די דברי חיים און האט געהאלטן אז דאס איז א איסור דרבנן, אבער די יסודם של הדברים איז אז. אויב איז עס א זאך וואס איז ניכר לכל און במילא קען מען נישט מתיר זיין אפילו להציל מבושה און להציל מצער. ענליך צו דער יסוד איז דא א תשובה אין אבני צדק פון די ייטב לב אין יורה דעה סימן עיין בית. די ייטב לב זאגט אז א אישה וואס וויל גיין מיט מכנסיים אונטער די בגדים אז קיינער ווייסט נישט דערפון, פאר הצנעה אדער פאר exercise אדער וואס עס זאל זיין קיינער זעט עס נישט, ס'איז אונטער איר בגדים, ס'איז פשוט מער באקוועם, דאס איז ער מתיר. אפילו מכנסיים איז ער מתיר. פארוואס? ווייל קיינער זעהט עס נישט, ממילא איז עס א דרבנן, און די מטרה פון דעם איז נישט להתדמות, די מטרה פון דעם איז די פשוט לצנעה, פשוט זאל זיין ווארעם, אדער פשוט ווייל זי וויל טוהן exercise, אדער וואס ס'זאל נאר זיין, דאס איז ער מתיר די אבני צדק. אבער אין דעם זעלבע תשובה זאגט ער, אז די נשים וואס טוען זיך אן א כובע, א קאפעליש אויפן קאפ, אדער א מענער ראק, ווי היינט רופט מען, היינט איז היינט איז שוין יא, דאס דארף מען, שווערע שאלה היינט, אבער היינט די נשים די גרעסטע, מען גייט מיט א suit, אזוי אזוי איז א ווייבערישע suit, אבער דער אבני צדק שרייבט מען דארף מוחה זיין אויף דעם, דאס איז די גאנצע מטרה פון דעם, ס'איז ניכר לכל און מען טאר נישט דאס טון, איז לויט די גדולי הפוסקים עט אויסקומען, און דאס איז טאקע די גרויסע ערנסטע שאלה ווען איינער האט זאל זיך מאכן אזא שאלה, דאס איז די, גייען מיר מיט די יד הקטנה וואס וואס די יד הקטנה מיטן חיי אדם זאגן די חילוק צווישן תיקוני עיצין, אויב אזוי פארבן די בארד איז תיקוני עיצין, אויב אזוי לכאורה וואלט מען עס געקענט מתיר זיין, ווייל זעהסט דאך ער טוט עס וועגן דעם ווייל ער וויל א דזשאב, ער וויל א שידוך טון, אדער גייען מיר ווי די דברי חיים, רבי יואל אשכנזי, אדער ס'איז געבויט אויף די אבני צדק, ייטב לב, אז ס'איז די חילוק צווישן ס'איז ניכר לכל צו ס'איז נישט ניכר לכל, און ממילא דעמאלטס וועט עס זיין א גרויסע ערנסטע שאלה, און במילא והדבר עדיין צריך עיון גדול און ס'איז שווער פאר סתם אזוי פשוט כמוני ווי אונז זאלן אנהייבן שפילן מיט די ערנסטע שאלות וואס די דברי חיים האט זיך אויף דעם אויפגעדרוקט אז ס'קען זיין והרבה יש להסתפק אם בזרעיה דגילוי עריות דיהרג ואל יעבור. ס'איז דא נאך א חלק, א גרויסע חלק וואס מ'קען ארומרעדן וועגן די. די היתר, א חלק ההיתר, וואס דאס עס איז געשטאנען אויפן צעטל אבער נישט מ'גייט נישט זיין שייך היינט. נאך א שיינע סוגיא וועגן אלע די plastic surgeries מיט די cosmetic surgeries וואס איז א אנדערע חלק ההיתר, אבער הזמן כלה און במילא לאמיך נאר מסיים זיין מיט א איין שטארקע נקודה וואס אויך איז א חידוש וואס מיר זאגן בכוחא דציבורא אפשר מען מחדש זיין להלכה ולא למעשה. ס'איז פאראן אין א גמרא מסכת שבת, די גמרא רעדט. וועגן הוצאה, ארויסגיין אויף שבת, ס'איז דא א טבעת שיש עליה חותם וואס דאס איז מיוחד פאר א מאן, און א טבעת שאין עליה חותם וואס איז מיוחד לאישה, און די גמרא זאגט אז אויב זיי האבן זיך געטוישט, א אישה גייט מיט א יש עליה חותם אדער א מאן גייט מיט א אין עליה חותם, איז אף על פי כן איז מען חייב אויף שבת, ס'הייסט א דרך הוצאה, פרעגט די גמרא איז דאך א שלא כדרך הוצאה, א מאן גייט דאך נישט מיט אזא רינגל און א פרוי גייט נישט מיט אזא רינגל. איז זאגט די גמרא אמר רבא, פעמים, די גמרא זאגט יא ס'קען אמאל זיין, פעמים שאדם נותן לאשתו טבעת שיש עליה חותם, להוליכה לכבשה, ער האט געהאט זיין זיגל און ער זאגט טו מיר א טובה גיי טראג עס אריין אין safe אריין, און זי האט עס אנטון אין איר האנט ווייל זי וויל נישט ס'זאל אראפפאלן, במילא איז עס יא א דרך הוצאה ממילא איז מען חייב אויף שבת, די זעלבע זאך פארקערט, קען אמאל זיין פעמים שאישה נותנת לבעלה טבעת שאין עליה חותם, להוליכה אצל אמה לסכין, און ממילא אנשטאטס האלטן אין די הענט טוט ער עס אן אויפן פינגער, און במילא אויב אזוי איז דא א איסור דאורייתא ביי דעם, איז די גרויסע קשיא דא איז כמעט קיינער, ס'איז דא א תשובה אין תורה לשמה פון די בן איש חי א שווערע סברה וואס ער זאגט, אבער כמעט קיינער רעדט נישט פארוואס איז נישטא קיין איסור פון לא ילבש, א diamond רינגל טראגט נישט א מאן, און א טבעת שיש עליה חותם טראגט נישט קיין פרוי, און פארוואס איז נישטא קיין איסור לא ילבש? פארוואס איז נישטא קיין איסור לא ילבש? כמעט קיינער רעדט נישט וועגן דעם שאלה. ס'איז דא א תשובה אין ר' בצלאל שטערן אין בצל החכמה, ער ברענגט אראפ א אינטערסאנטע זאך, ער האט יא א מהלך, ס'איז דא א תשובה אין מהר"ם מינץ, מהר"ם מינץ פרעגט פארוואס ווען א חתן געבט קידושין פאר זיין כלה, פארוואס לייגט ער עס, פארוואס לייגט ער עס נישט אויף די אגודל, די ערשטע פינגער, אין מעבירין על המצוות, דאס איז די נענטסטע צו אים, וואס לייגט ער עס נישט אויף די אגודל? זאגט די, זאגט די מהר"ם מינץ, ווייל. זאגט דער מהר"ם מינץ, אין דרך הנשים לשאת הטבעת באגודל, כי דרך אנשים, די מענער פלעגן טראגן די רינגל אויף די אויף די thumb, ווי מען רופט עס די אגודל, so ממילא וועגן דעם פשוט מען געבט קידושין, מען געבט א מתנה דארף מען עס לייגן אויף די פלאץ ווי ס'באלאנגט, דעם לייגט מען עס נישט ארויף די אגודל, אזוי זאגט דער מהר"ם מינץ. זאגט דער בצל החכמה, מסתמא ווען די גמרא זאגט אז די מאן האט געטראגן די פרויערישע רינגל און די פרוי די מאנישע רינגל, האט מען עס אנגעטון אויף די, די מאן האט אנגעטון די פרויערישע רינגל אויף די פינגער וואס איז אויף די thumb, במילא נישט דא קיין איסור לא ילבש, אז מען טראגט עס נישט אויף די זעלבע מקום וואו א פרוי טראגט איז נישט דא קיין איסור לא ילבש, זאגט די בצל החכמה. לעניות דעתי קען מען אפשר זאגן, קען זיין, אולי ואולי, אפשר קען מען זאגן, ס'איז זייער א שכיח'דיגע זאך, זייער אסאך מענטשן פרעגן דעם שאלה, א מענטש גייט אמאל אין א פלאץ מיט זיין פרוי, מיט זיין בני בית, זי האט jewelry מיט זיך און זי האט מורא, ס'איז א פלאץ וואס איז נישט אזוי מסוכן, אנשטאט צו פרעגן די ערשטע שאלה צו זי זאל גיין מיט וואפן, האט א בעסערע עצה, טו מיר א טובה, כ'האב א האלזבאנד, א necklace, טו דיך עס אן אונטער דיין קלייד, אזוי דו טראג עס, פארשטייסט, אזוי עס איז אונטער קיינער זעט עס נישט, ס'איז אונטער די קליידער, אבער ס'איז א לבישה, ס'איז א דרך לבישה, לויט די יד הקטנה איז דאך זיין א ערנסטע שאלה, ווייל ס'איז דאך א לבישה ממש. אדער איך ווייס אסאך מאל א מאן, ס'איז יעצט די זמן וואס איך ווייס אין די זומער מען שלעפט פעקלעך, און די פרוי האט א pocket book, זי האט מורא, טו מיר א טובה, הענג דיר די pocket book אויף די רוקן אביסל, האלט עס אויף דיר, איך האב מורא מען וועט מיך pickpocket ן און מען גייט אויף א train אדער וואס עס זאל נאר זיין, דאך לא ילבש א דרך לבישה. אולי קען מען זאגן די כוונה אין די גמרא איז אז ווען ס'איז בכלל נישט קיין כוונה ללבישה, ווען דער מאן האט געוואלט טראגן די רינגל פארוואס האט ער עס אנגעטון אויפן פינגער? ער האט געוואלט עס אריינלייגן אין א safe, ער האט עס געוואלט ערגעץ אריינלייגן, ער האט נישט געוואלט ס'זאל פארלוירן גיין, ווי זאל ער עס לייגן? די פינגער איז די פלאץ פשוט נישט, ער זוכט זיך א פשוט אלס א hanger, א פלאץ ווי עס צו הענגען, ער זוכט עס נישט אנצוטון בכלל, די גאנצע שמועס אין די פוסקים איז ווען מען זוכט עס אנצוטון, נאר מיין מטרה איז וועגן דעם להציל מן הצער, להציל מן הבושה, דאמאלס דארף מען אנהייבן גרויסע שאלות, ווען ער זוכט בכלל נישט אנצוטון, ווען ער טוט זיך אן אזא א pocket book, יעדער איינער פארשטייט אז פשוט ער האט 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 פעקלעך אין די הענט און ער האט נישט ווי עס צו לייגן און די פרוי האט מורא ממילא הענגט ער עס אזוי פשוט ווייל ער האט נישט קיין ערגעץ דאס איז א פשוטע פלאץ ווי עס איז גרינג זאל קענען מעביר זיין ממקום למקום. עס איז גאנץ יתכן אז די גמרא קומט אונז דא מחדש זיין אז ווען איך זוך נאר עס אריבערצוברענגען פון איין פלאץ צום צווייטן, איך זוך בכלל נישט די לבישה, די לבישה איז פשוט א היכי תמצא ווי ס'איז ס'איז מסודר און ווי ס'איז safe, במילא קען זיין אולי ואולי, איך זאג הלכה ולא למעשה אז ס'זאל נישט זיין קיין פראבלעם פון לא ילבש, אפילו לויט די יד הקטנה מיט די חיי אדם אז ס'איז דרך לבישה, נאר מסיים זיין ממש איין קליינע ווארט, די אברבנאל די וואך אין די סדרה זאגט די אברבנאל גלייך לעבן דעם לאו פון לא ילבש גבר שמלת אשה איז די איסור פון די מצוה פון פריקה טעינה, זאגט ער וואס איז די שייכות די מצוה פון פריקה טעינה מיט די איסור פון לא יהיה כלי גבר על אשה, זאגט די אברבנאל, די דרך פון א אישה איז זי האט נישט קיין כח צו שלעפן זי דאס, די מאן איז דער וואס דארף שלעפן די פעקלעך, זאגט ער ס'קומט מער מענטשן קומען פון די country און די אייגענע פעקלעך די boxes מיט דאס יענץ, מען שלעפט, מען איז געווארן א גאנצע שלעפער truck, אבער עס פלוצלינג יענער דארף אביסל help, נע, זקן אינו לפי כבודו, זאגט די אברבנאל, דארט האסטו זאגט די תורה מצוה פריקה טעונה לא יהיה כלי גבר על אשה, ווען ס'קומט צו יענעם ווער מען נישט קיין קיין עדי אישה, ווען ס'קומט צו יענעם זאלסטו זיין א מאן און זאלסט העלפן יענעם, זאל די אייבערשטער העלפן טאקע זוכה זיין א יאר פון ישועות און רפואות און פרנסות. געוואלדיג געוואלדיג בשם איגען שיעור טעם מיר שטארק באדאנקען הרב גאון רבי שמעון צבי שי' גריפס פאר די געוואלדיגע שיעור. רבותי היינט ביינאכט און מארגן איז דא נאך שיעורים, אם ירצה השם היינט ביינאכט וועט זיין דא הרב הגאון רבי מנחם פישער דער ווינער דיין פון מאנסי אם ירצה השם, אין פלעטבוש וועט זיין מיין ברודער הרב הגאון רבי יצחק ישראל בולד שליט"א, און מארגן מיטוואך ביינאכט וועט נישט זיין די דינער נאר ס'וועט זיין דא אין בית מדרש הרב הגאון רבי יצחק אונסדארפער געבן די שיעור, און אין פלעטבוש אויך וועט זיין הרב הגאון רבי בנציון שיע גיפס די היינטיגע מגיד שיעור לערנען אם ירצה השם מארגן ביינאכט אין פלעטבוש. אם ירצה השם. די דינער וועט זיין אין אפאר וואכן אין בארא פארק, ווייל אין פלעטבוש קען מען דאך ליידער נישט מאכן. די אלע זאל זיין געזונט און שטארק, אלע כתיבה וחתימה טובה, דער וואס קען העלפן נעמען א עד אין די דזשורנאל, ספאנסערן שיעורים, זיין א געוואלדיגע זכות זיכוי הרבים. רבי חנן מקאשוי מרת גוש ברוך זכות אלף געהער ווען מ'טוט מיט שני מעלה רחבות מיין צדקו יגדיל תורה ויאדיר.